Roj baş temaşevanên hêja bernameya me ya taybet dest pê dike. Îroj em ê du mijarên sereke bişopînin. Yek ji wan doh hejmarek şehîdên Hêzên Ewlekariya Hundirîn hatin oxirkirin. Ew konê sersaxiyê îroj tê vedan ji bo wan şehîdan do merasîmên girseyî li Bajarên cuda ji herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatin lidarxistin. Li aliyekî din jî daxuyaniyên şermezarkirinê yên li dijî dewleta Tirk a dagirker û êrîşên wê li dijî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelekî zêde dibin û derdikevin pêş. Yek ji van kesên ku biborînin yek ji wan saziyên ku wê daxuyaniyê bidin îroj Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cizîrê amadekariyên xwe dike. Di dema niha de di van kêliyan de amadekariyên xwe dike ku daxuyaniyeke şermezar kirinê belav bike û bide. Ew daxuyanî jî wê were dayîn. Hetanî ku amade bibin wê agahî ji min re werin ez ê bore parve bikim. Bi awayekî zindî em ê bore parve bikin. Ji xwe hevalê me Nûçegehanê me Ehmed Omer li wê deverê amade ye û vê mijarê dişopîne. Piştî daxuyaniyê were parvekirin jî wê Ehmed agahî û hûrgiliyên ku hene wê me re parve bike. Di van mijaran de dewleta Tirk a dagirker êrîşên xwe li dijî herêmê gelekî dijwar kirin. Qesedê di çarçoveya mafê parastina rewa de bersiva êrîşan da û di encamê de hejmarek çete ceza kirin, hatin kuştin û birîndarên çeteyan jî hene. Çete jî girêdayî dewleta Tirk a dagirker in. Tevgera balafirên şer, tevgera balafirên bê mirov û yên keşfê li ser asîmanê herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybet gundewaran nehatine rawestandin. Li ser sînorê Tirkiyê gelek caran tevgera balafirên şer çêdibe. Bêdengiyek heye îroj çend roj. Em nabêjin tam bêdengiya bi temamî ye lê êrîş Hinekî kêm bûne. Bi vî rengî jî hîna bertek û nerazîbûn derdikevin. Ev mijar gelekî tê şopandin. Li aliyekî din jî hejmarek sazî, rêxistinên civaka sivîl, aliyên rewşenbîrî li aliyên din daxuyanî hatin parvekirin û ev êrîşên dewleta Tirk yên li dijî herêmê hatin şermezarkirin. Cihên xizmetguzariyê bi taybet hatin hedefgirtin temaşevanên me. Zirarên gelekî mezin jî çêbûn. Doh careke din aliyên têkildarî kehrebeyê, aliyên têkildarî avê mêvanên bernameyên me yên taybet bûn. Hejmarên zirar zirarên ku çêbûne jî dan di vê astê de jî ew hatin parvekirin. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek daxuyanî dan di çarçoveya êrîşan de. Û anî ziman jî ku ew ê di nava hewldanan de bin hetanî ku pirsgirêkên xizmetê li herêmê bêne çareserkirin. Li milekî din jî 29 şehîd çêbûn temaşevanên me di encama êrîşa li dijî Akademiya Asayîşê de. Akademiya Hêzên Ewlekariya Hundirîn ya taybet bi em bêjin perwerdekirina endaman li ser karê li dij madeyên hişbirê. Di vê astê de jî ew kes dihatin amadekirin ji bo ku parastina herêmê ji madeyên hişbirê bikin. Ev yek li xweşiya dewleta Tirk a dagirker nehat û bi balafireke xwe êrîşî wê deverê kir û di encamê de 29 endamên Hêzên Ewlekariya Hundirîn yên taybet bi dijî madeyên hişbirê şehîd bûn û Em bînin ziman 28 heb jî birîndar bûne. Doh merasîmê 25 kesan piraniya wan hêzên endamên hêzên ewlekariya hundirîn bûn. Di do ji wan jî kesên sivîl bûn, karker bûn yên ku yek ji wan di kargeha Qermîtan de şehîd bûye û sivîlekî din bû. Di van astan de merasîmên şehîdan li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatin lidarxistin. Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê şîn ji bo sê rojan ragihand. Îroj roja sêyemîn ya şînê ye. Bi vî rengî hemû kes li gorî vê yekê tev digere. Di van mijaran de jî xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê do bi dehezaran kes berê xwe dan goristanên şehîdan û şehîdên xwe oxir kirin. Di nava merasîman de rayedarên Rêveberiya Xweser. Li aliyê din siyasetmedar, rewşenbîr, her cure civak tevlî vê van merasîman bûn. Ji pêkhateyên cuda yên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tevlê bûn. Bi wê yekê jî îro ji konê sersaxiyê tê vedan li bajarê Qamişlo. Ji xwe wê hevkarê me Serkeft Hisên ji wê deverê tevlî bibe. Piştî daxuyaniya Desteya Tenduristiyê di vê astê de wê ji me re behs bike eger li bajarê Qamişlo tenê konê sersaxiyê hatiye vedan an an jî li gelek bajaran hatiye vedan. Di vê çarçoveyê de em ê bernameya xwe bo re parve bikin. Desteya Tenduristiyê jî ya Herêma Cizîrê di dema niha de amadekariyên xwe dike ku daxuyaniyê bide. Piştî daxuyaniyê were dayîn jî wê di derbarê êrîşan de daxuyaniyê bide. Girîng e mirov van mijaran bişopîne temaşevanên me ji ber ku çavê xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi giştî li saziyên wê ye, li rêveberiya wê ya xweser e. Tevî ewqas êrîş jî li dijî herêmê çêbûn. Bi vê yekê qet helwesta xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê nehat guhertin. Helwesta wan her dem ew bû ku ew ê li ser axa xwe bimînin. Doh dayikeke şehîdan tevlî bernameya me ya taybet ya demijmêrdehê sibehê bû û anî ziman ku ew qet dest ji axa xwe bernade, bi kertonan mabe ew ê xwarina xwe çêke, çiqas êrîş li dijî navendên xizmetguzariyê hebin ew qet dest ji axa xwe bernade. Li bi vê yekê jî bi vî rengî jî helwesta xelkên herêmê bi giştî ew bû. Temaşevanên me hevalên me dibêjin Desteya Tenduristiyê wê daxuyaniya xwe bide. Em ê rasterast berê xwe bidin weşana zindî û li daxuyaniya Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cezîrê temaşe bikin. Bes bêje yek do ji bo heval dest pê kir. Daxuyanî ji raya giştî re. Dewleta Tirk a qirker û faşîst her roj li ser herêmê Bakur û Rojhilatê Sûriyê êrîşê xwe bi awayekî dijwar didomîne û bi taybet pêncê meha dehan re bi belafir û topan bê navber bombebaran dike û giştî navendê xizmeta gel hedef digire, navendên av, elektrîk, mazot û her wiha nexweşxaneyan bombebaran dike û di encama van bombebarayan de gelek sivîl şehîd ketin û gelek bi awayekî giran birîndar bûn. Ev êrîşên hovana yê li ser gelê me pêş dikevin, li pêş çavê raya giştî ya cîhanê ye tên kirin. Welatiyên cîhanê ji bo bêdengiya xwe ya li hemberî van êrîşa ji va êrîşa qirker yê dewleta Tirk re hevkariya xwe bi çavên xwe jî qirkirina ku li ser gelê me re tên meşandin re digire. Careke dî jî dide nîşankirin û eşkerekirin. Em bi navê Rêveberiya Tenduristî ya Herêma Cizîrê, Yekîtiyên Doktora, Kedkarên Tenduristî van êrîşê terorîst ê qirker yên dewleta Tirk a faşîst şermezar dikin û em careke dî bi rêya vê daxuyaniyê re didin diyarkirin ku çê ê êrîş pêş bikevin, em ê weke xebatkarê tenduristî erkê xwe li benamberê gelê xwe pêk bînin û bin hemû şert û mercan de xwedî xebatê xwe derkevin. Ruxmê ku êrîşê li ser navendê xizmeta gel û bi taybet nexweşxaneyên sûc weke sûcekî şer û sûcekî mirovatiyê ye. Û bi vî awayî hemû cihên peywendîdar van êrîşa nedîtî ve tên û bêdengiya xwe diparêzin. Her wisa em bang li rêxistinên navnetewî, Netewiyên Yekbûyî, Rêxistina Tenduristî ya Cîhanê û hêzên hevpeymaniyê navnetewî dikin ku li hemberî van êrîşa dengê bêdengiya xwe bêdengiya xwe de nemînin û çavên xwe li benamberî van qirkirinan negirin û erkê xwe yê li benamberî van sûca rabibin û nebin şirîkê van êrîşa yê li ser herêmê me tên meşandin. Rêveberiya Tenduristî ya Herêma Cizîrê, Qamişlo, duwazdehê heyva diha 2023. بيان للرأي العام تواصل الدولة التركية القاتلة والفاشية هجماتها يوميا على شمال وشرق سوريا وخاصة منذ الخامس من الشهر الجاري حيث تقصف بالطائرات والمدافع دون توقف. وتستهدف المراكز الخدمية ومراكز الكهرباء والبترول وغيرها وقصف المستشفيات ونتيجة لهذا القصف استشهد العديد من المدنيين وأصيب العديد منهم بجروح خطيرة. إن هذه الهجمات الوحشية على شعبنا تجري أمام أعين الرأي العام العالمي وأظهرت دول العالم مرة أخرى وعبرت عن تعاونها مع هجمات الإبادة الجماعية التي ترتكبها الدولة التركية من خلال إغماض عيونها عن عمليات الإبادة الجماعية التي ترتكب بحق شعبنا. باسم هيئة الصحة في إقليم الجزيرة وجميع الاتحادات والمهن الطبية والهلال الأحمر الكردي والعاملين في المجال الصحي ندين ونستنكر بشدة هذه الهجمات الإرهابية والإبادة الجماعية التي تقوم بها الدولة التركية الفاشية. ونعلن مرة أخرى أنه مهما تطورت الهجمات فإننا كعاملين في مجال الصحة سنقوم بواجبنا ونبذل قصارى جهدنا أمام شعبنا ونقوم بأداء واجبنا في جميع الظروف. وأن الهجمات على المراكز الخدمية وخاصة المستشفيات هي جريمة حرب وجريمة ضد الإنسانية. ندعو المنظمات الدولية والأمم المتحدة ومنظمات الصحة العالمية وقوى التحالف الدولي إلى عدم الالتزام بالصمت أمام هذه الاعتداءات وعدم غض النظر عن هذه الإبادة الجماعية والوقوف في وجه مرتكبيها وأداء واجبها ضد هذه الجرائم وعدم المشاركة في هذه الهجمات التي تتم على أرضنا. هيئة الصحة في إقليم الجزيرة قامشلو 12 10 2023. Belê temaşevanên me ew jî daxuyaniya Desteya Tenduristî ya Herêma Cizîrê ye bi zimanên bi her du zimanên Kurdî û Erebî hate dayîn. Desteya Tenduristî ya Herêma Cizîrê got ku çima cîhan ji van sûcên ku li dijî herêmê pêk tên bêdeng e, ji bo çi heta niha kesek dengê xwe nake. Li aliyê din jî bang li Hevpeymaniya Navneteweyî Rêxistinên Tenduristî yên Cîhanî li aliyê din Bang li hemû aliyên navneteweyî hate kirin ku bi erka xwe re bin û rê li ber van sûcan were girtin. Li aliyê din Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cizîrê soz da ku ew ê li ser erka xwe bin û ew tu carî jî ji bo van êrîşan serê xwe natewînin. Li aliyekî din ew ê berdewam di kar û xebatan de bimeşin hetanî ku Xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di aramiyê de bijîn, anîn ziman ku ew ê li ser erka xwe bin û tu carî jî dest ji erka xwe bernadin, ew ê li ser karê xwe bin. Ji xwe ev daxuyaniya ku hat dayîn kesên ku tê de amade bûn ji Yekîtiya Bijîşkan bûn, karkerên tenduristî bûn, li aliyê din jî desteya tenduristiyê ya Herêma Cizîrê bû. Bi vî rengî bûn temaşevanên me daxuyanî hat dayîn. Û hat gotin jî ku ev êrîşên li dijî herêmê pêk tên sûcên şer in. Eger Ehmed amade be em wî tevlî bernameya xwe ya taybet bikin. Ehmed Omer nûçegihanê me ji Qamişlo ji xwe ew jî li wê deverê amade ye. Ehmed dema te baş be. Ehmed ji me re parve bike Desteya Tenduristiyê daxuyanî da berfirehiya daxuyaniyê hat dayîn li ser ekranên me niha bi awayekî zindî hat parvekirin. Desteya Tenduristiyê ya bajarê Qamişlo bi vî rengî daxuyaniya xwe da kar li wê deverê çawa tê meşandin Ehmed hinekî ji me re behs bike kerem bik. Belê Ehmed? Belê temaşevanên me diyar e Ehmed ne amade ye wekû me anî ziman jî daxuyaniya desteya tenduristî bi vî rengî derbas bû. Bêtirî xwe bang li raya giştî hat kirin daxuyanî bi di çarçoveya ku bang li rêxistinên mirovî û aliyên peywendîdar dikin ku destwerdanê di van mijaran de bikin û êrîşên dewleta Tirk li dijî Herêmê rawestînin bi taybetî ku şehîd û birîndar gelek jî hatin dayîn di vê çarçoveyê de daxuyanî hat parvekirin divê ku cîhan bi tevahî destwerdanê di vê mijarê de bike li aliyê din jî gotin ku desteya tenduristî wê berdewam li ser karê xwe bimîne û qet jî dest ji karê xwe bernade. Ehmed amade ye. Ehmed dema te baş be. Dengê min dibihîze. Belê Ehmed dem baş, tu dengê min dibihîze? Belê jiyan dema te û ya hemû temaşevanê Rojava TV jî baş be. Belê. Ehmed ji me re behs bike niha daxuyanî ji aliyê Desteya Tenduristî ya. em bêjin herêma Cizîrê hat parvekirin. Tê de bang li gelek aliyan dike, bang li rêxistinên navneteweyî dike, bi taybet Rêxistina Tenduristiya Cîhanî ku destwerdanê di mijara êrîşên dewleta Tirk a dagirker de bike. Hinekî ji me re behsa daxuyaniyê bike Ehmed, eger te mêvan jî amade kiribin, em bi berfirehî ji temaşevanan re ragihînin ku helwesta Desteya Tenduristiyê di vî aliyî de çi ye. Kerem bike. Yanî jiyan ji dewleta Tirk a dagirker ji destpêka êrîşên xwe yê ku ji çarê heyvê heyvê ve li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê dest pê kir. Yanî wekî ku li ser raya giştî jî hate xuyanîkirin ku ev êrîşên dewleta Tirk a dagirker yê ku zêdetirî 240 nuqteyên bunya tehtî yan jî binesaziya herêmê hedef girtiye di nav wan de wekî ku ji raya giştî re hat xuyanîkirin Ku nuqteyên mazotê hedef girtine, hem bîrên mazot, bîrên petrolê ne, wekî din cihên elektrîkê ne, wekî din dibistan in. Yanî yek ji wan jî cihên tenduristî yê ku di nava êrîşên dewleta Tirk a dagirker li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hatin hedefgirtin, yek ji wan cihê tenduristî bûn. Wekî ku ji rêya giştî re jî hat xuyanîkirin ku di nava çend di heyama çend rojan de ji êrîşên dewleta Tirk a dagirker çend nuqteyên tenduristî jî hatin hedefgirtin û bi giştî jî hatin rûxandin. Yek ji wan nexweşxaneya Covid yan Koronayê ya Dêrikê bû, ya din jî nexweşxaneya Covid ya li aliyê Kobanê bû, wekî din jî gelek nuqteyên tenduristî yên li Bakur Rojhilatê Sûriyê hatin hedefgirtin ku bi giştî hatin rûxandin û êdî nema dikevin xizmeta xelkê de yê ku berê xizmeteke baş ji bo gelek xelkên herêmê dikir lê niha di encama êrîşê de bi temamî hatin rûxandin. Wekî din jî ez dixwazim bêjim ku di encama hedefgirtina dewleta Tirk a dagirker nuqteyên elektrîkê yan jî stasyonên elektrîkê ku li gelek navçe û bajaran hatibû hedefgirtin êdî wekî ku di beriya çend rojan jî di daxuyaniya Heyva Sor a Kurd jî de hat xuyanîkirin ku êdî nema elektrîk diçe ser gelek nexweşxaneyan ji ber vê jî êdî neçar dibin ku Êdî gelek dibistanên bibirîne gelek nexweşxaneyên herêmê nema karibin haleyên tewar yan jî haleyên lezgîn pêşwazî bikin. Ji ber vê jî êdî yanî wan jî di daxuyaniya xwe de gotibû ku biryara ku êdî ev nexweşî gelek belav bibin li li herêmê di encama ku êdî dewletê dewleta Tirk a dagirker di êrîşên xwe de ev nuqteyên yên tenduristî kiribû hedefgirtin. Yanî ji xwe niha beriya çend kêliyan jî we di weşana zindî de jî dît daxuyaniyek ji aliyê Desteya Tenduristî ya Herêma Cizîrê ve hebû. Hem wekî din jî yekîtiyên tenduristî û gelek yanî nuqatên tenduristî jî di vê daxuyaniyê de hazir bûn. Hem wekî din jî bi hevkariya Heyva Sor bû jî wekî ku dana xuyanîkirin. Yanî di daxuyaniya xwe jî de ev êrîşên ku li ser nuqteyên tenduristî hatibû kirin û bi temamî hatibûn rûxandin şermezar kirin. Her wekî din jî ev bêdengiya navnetewî li hemberî ev kiryarên dewleta Tirk a dagirker li ser herêmê tê kirin şermezar kirin. Her wiha di daxuyaniya xwe jî de gotibûn ku êdî ev bêdengiya tê wateya ku dewletên navnetewî jî bi êrîşên dewleta Tirk a dagirker re hevkar in. Her wekî din jî di nava daxuyaniya xwe jî wekî ku we da wekî ku we dît bang li tenduristiya cîhanî kiribû ku êdî ji vê bêdengiyê derkeve, êdî ku bi çavekî li rewşa herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê binere ku gelek nexweşxane û nuqteyên tenduristî hatine rûxandin, êdî tenduristiya cîhanî jî bikaribe destwerdanê Divê di van di vê rewşa awarte de bike û alîkariyê pêşkêşî desteyê tenduristî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê bike da ku bikaribin ji nû ve van nuqteyên tenduristî ev nexweşxaneyên ku di encama êrîşên dewleta Tirk a dagirker de hatibûn rûxandin êdî bikaribin ji nû ve çek rast bikin. Ji xwe beriya çend rojan jî me bi awayekî zindî li Heyva Sor jî me da xuyanîkirin ku Heyva Sor jî amadebaşiya xwe di wê deverê de anîbû ziman ku êdî ew jî amade ne bi alîkariya tenduristiyên cîhanî, bi alîkariya rêxistinên tenduristî yên navnetewî jî bikaribin ji nû ve ev navendên yê ku yên tenduristî yê ku hatine rûxandin çek rast bikin û çareser bikin ji ji nû ve. Yanî niha em bikaribin mêvana xwe tevlî bikin. Mêvana me jî Hevseroka Desteya Tenduristî li Herêma Cizîrê Birêz Hediya bi me re ye. Birêz Hediya tê bikaribe bi me re were vê derê ji kerema te re. Dem baş bo te. Dem baş. Yanî ji xwe niha we daxuyaniyên xwe jî de ev êrîşên ku li ser nuqteyên tenduristî we şermezar kir, her wek wekî din û we bang li rêxistinên cîhanî yên tenduristî kiribû ku êdî destwerdanê di vê rewşê de bike. Yanî nuqteyên ku hatin hedefgirtin yên tenduristî li herêma Cizîrê bi taybet ji xwe li ser asta herêma Cizîrê bû daxuyanî çi bandor kir? Niha weke ku me gotî di daxuyaniyê de jî îro roj hedefgirtina cihê xizmetê eynî hedefgirtina her cihê xizmetê ye. Em bêjin ez kehrebê îro roj ser li xesta û avê qut bikim ez wê xestê ji kar derdixim yanî eynî eynî kar e ku ez bombebaran bikim. Kehrebe nebê em bêjin cihê oksîjenê naşixulin, cihê zarokê nû hewadin ew naşixulin, eynayê ev hemû 24 saeta kehrebe jêr divê. Wexta qut bû serê yanî xeste bi giştî ji kar derdikeve û rast e em zanin siyaseta dewleta Tirk bi çi awayî ye, bi çi rengî ye. Ji bo vê yekê jî her û her em ihtiyatê xwe dideynin. Yanî ji milê dermana bibe, ji milê mazotê vebe. Yanî kehrek yanî ruxmê ku kehrebe qut bû bi rengekî muface êrîşnê hovane, êrîşnê gelek dijwar. Em dikarin bêjin teqrîben bi giştî cihên kehrebê ji kar derketin. Tevûle jî cihê me, xestê me yê tenduristî ji kar nederketin hemû ser Molda me da şixulandin. Lê yanî tu çi ihtiyat îro roj deynê heyveke di heyvin yanî xilas dibin û xas ev êrîşî han berdewam bikin û zirarê ku gihayî va cihê han yanî em bêjin belkî bi sala bikevê heta ku yanî vegerin weke berê û bikevine kar de werine temîrkirin hem ji giranbûna xwe yî temîrkirinê û hem ji nepeydakirina wa perçê han. Û hem xesta me jî bombebaran kirin ya li milê Dêrikê berê niha ji Covîdê dihate şixulandin. Rast e di dema niha de nedikar de xesta lê em bêjin dibê ku îro sibe dîsa Covîd vekerê, dibê ku kolera derkeve, dibê ku hezar nexweşînê dî derkevin. Yanî tesîr dike ser bingeha tenduristî bi giştî. Yanî bi sala ji me re divê heta ku em xestekê bi zor em didin avakirinê hem ji giranbûna wê hem ji peydakirin û bi giştî zehmetiyê ku bi xwe re tênê. Hesanî di deqa de ew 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 em bêjin ew xweste ew bigihê erdê. Sûcê şer in ev yanî weke ku em tevayî zanin ev ev nuqtê ha sor in nabê ku yek însan derbas bikê şer navbera çi dewlet û çi dewletê de bê wexta tê derbaskirin hesab tê xwestin lê mixabin yanî her êrîş çêdibe her ev xetê sor derbas dibin ti hesab nayê xwestin ji bo vê yekê jî di bo sedem ku her û her êrîşê xwe berdewam bike û bi awayekî her girantir êrîş bike. Em bi hêvî ne ku çi kesê bêjê navê mirovatiyê li xwe bênê, navê parastina mirovatiyê li xwe bênê, ji bêdengiya xwe derkevin, ji çavgirtina xwe derkevin û sûcê em bêjin ev sûcê ku têne kirin hesab jê were xwestin ji bo bibe sedem ku careke dî newin kirin. Yanî ji xwe niha kate jî da got mumkin e ku nexweşiyên dîtir derkevin wekî kulêra, wekî koronayê vegere. Yanî encamên ku Ev bandora ku di êrîşan de hate kirin, yanî mumkin e ku ev nexweşî belav bibin di encama van êrîşan de, di encama nepeydakirina xizmetên tenduristî de. Weke niha me gotî, me ji fe ji kar derkeve nexweşîke biçûk bi însanekî re çêbibe, mucered oksîjen jê re bibe ku oksîjen nebe peyda nabe bimre. Ji xêrî webayê derdikevin yanî tenduristî her û em zanin her û her di rewşeke awarte de ye. Hem nexweşiyê derdikevin xas em nas dikin yanî em dolatekî ev ev 12 13 salê wê şer e yanî hem bandora xwe ser qutkirina mesela bêjin avê li milê Hesekê kêm bûna avê dibe sedem ku gelek nexweşiyê qutkirina avê bi xwe re bênê nepeydakirina avê kêm paqijî gelek her û her weba derdikevin xas li milê Hesekê wa ji ber ava we nîne. Fe bi giştî yanî heta em bêjin ne weba derkevin ne ev ev em bêjin nexweşiyê giran jî derkevin. Çi nexweşî bê, zarokeke nû çêbibe îro ji nû yanî em bijin yeke sîvîl zaroka xwe deynê, mafê wê ye ew zaroka wê xidmeteke tenduristî bibînê. Gelek zarok hene çêdibin hewa din ji war dibin, di vavê 24 saeta hin heyvekê dimêne di wa cîhaza de. Wexta ku newê peyda nebe yanî di vavê ew zarok bimirê jiyana xwe ji dest bide. Fe em bi hêvî ne ev êrîşê han bisekinin û cîhan bi giştî ji vê bidengiya xwe derkeve. Û ev êrîşê han ser sivîlên me, ser gelê me, ser welatê me were sekinandin. Gelekî spas. Spas xweş ser çavan. Belê jiyan ji xwe wekî ku niha Hevseroka Desteya Tenduristî ya Herêma Cizîrê jî daxuyanî kirin ku dewleta Tirk a dagirker bi gelek awayan şerê herêmê dike, bi gelek awayan binesaziya herêmê diroxîne. Ji xwe ne ne tenê hedefgirtina binesaziya herêmê, hedefgirtina cihên tenduristî ji xwe re kiriye armanc di van êrîşên xwe de. Qutkirina avê li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi tena xwe wekî ku Desteya Tenduristî jî daxuyanî kirin bi tena xwe dikare gelek nexweşiyan li herêmê derxîne û ji xwe wekî ku me di demên berê de me dît ku di encama qutkirina avê de gelek nexweşî derketin hem yek ji wan jî kulê rabû hem yek ji wan jî di encama nepaqijiya avê de gelek nexweşiyên yên madê yên derûnî derketin yanî yek ji wan jî Ev nexweşî bûn yanî wekî ku niha Hevseroka Desteya Tenduristî jî daxuyanî kirin ku eger rewş bi vî awayî bimîne, eger dewleta Tirk a dagirker berdewam be di cihên hedefgirtina cihên tenduristî, cihên xizmetê de dê yanî mumkin e ku gelek nexweşî derkevin ji holê wekî ku wan jî daxuyanî kirin yek ji wan nexweşiyan jî hem egera vegerandina nexweşiya koronayê, hem wekî din jî nexweşiyên kulêrayê, hem nexweşiyên madê û nexweşiyên gelekî dîtir jî dê derkevin holê. Ji ber vê jî banga wan ew bû ku êdî sazî û rêxistinên cîhanî yên tenduristiyê di demeke lezgîn de destwerdanê di van bûyerên yên lezgîn de yên li Bakur Rojhilatê Sûriyeyê de bikin û êdî riyekê yan jî sînorekî ji van kiryarên dewleta Tirk a dagirker re deynin jiyan. Belê, yanî bi giştî ev bû jiyan. Gelek spas nûçegihanê me Ehmed Omer tu ji bajarê Qamişlo bawekî rasterast de daxuyaniya Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cezîrê bi berfirehî bi me re parve parve kir. Gelek spas ji bo van agahiyan. Belê temaşevanên me nûçegihanê me jî anî ziman û mêvan jî tevlî kir Hevseroka Desteya Tenduristiyê ya Herêma Cezîrê bi awayekî baş nirxandinên xwe kirin anî ziman ku qutkirina kehrebeyê dê bibe Sedem ku ev nexweşî belav bibin, eger nexweşî belav nebin jî nexweşiyên biçûk derkevin wê nexweşxane gelek ziraran dibîne. Dibînin biborîn ji xwe dibêje eger nexweşxane ji xizmetê derkevin kehrebe nemîne dibe ku jenator vêkevin lê mehekin du mehin wê ev jenator jî kar û xebatên wê wan werin rawestandin ji ber ku bandor li gelek cihan hatiye. Kehrebe be, ger cihên sotemeniyê be, wê bibe sedem ku sotemenî jî neyê peydakirin, li aliyê din jî qutkirina avê dibe sedema derketina nexweşiyan, bi taybetî li bajarê Hesekê balikişandibû ser. Bi vî rengî jî dibêje hadîneyên zarokan jî dibe ku gelek ziraran bibînin ji ber nepeydakirina kehrebeyê û nepeydakirina xizmeta baş. Bi vî rengî rast e ew li ser karê xwe dimînin. Tîne ziman ku wê gelek zehmetî werin kişandin. Rûxandina ew navendên tenduristiyê yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bandoreke gelekî mezin li herêmê dike. Dibêje dibe ku bi salan bikeve hetanî ku Careke din ev navend werin ava kirin. Bi vî rengî jî mixabiniya xwe anî ziman ku di du deqeyan de ew navend ketin xwarê lê belê bi salan jê re divê hetanî ku qetên wê peyda bibin, tiştên pêwîst jê re peyda bibin. Bi taybetî em dizanin jî ku rewşa aloz ya li Sûriyê bi giştî dihêle ku gelek tişt peyde nebin. Bi vî rengî jî dibêje ev 12 salên şerê ku li Sûriyê rû dide bandorên gelekî mezin bêtirî xwe li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê dibin. Tevî kar û xebatên Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku dixwazin tiştên gelekî girîng û baş ji xelkê re peyda bikin lê belê mijarên ku rû didin ne bi vî rengî ne dewleta Tirk vê yekê binpê dike hêviyên desteya tenduristiyê hene ku aliyên peywendîdariyên cîhanî destwerdanê bikin û van mijaran van mijaran taloq bikin ango dewleta Tirk nema karibe êrîş bike. Temaşevanên me doh jî berê xwe bidin milekî din doh 29 şehîd hatin Biborînin hejmarek ji wan 29 şehîdan hatin oxirkirin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn dayikên wan şehîdan bi dilekî şewitî bi kezebeke şewitî zarokên xwe oxir kirin. Merasîmên girseyî li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hatin lidarxistin. Îro jî konê sersaxiyê hatiye vedan li bajarê Qamişlo. Ji bo magahiyên berfirehtir nas bikin temaşevanên me. Nûçeganê me Serkeft Hisên bawayekî rasterast Ji Berkon tevlî bernameya me ya taybet dibe. Serkeft roj baş, dema te baş be. Roj baş, silav û rêz jiyan. Serkeft bawayekî berfireh ji me re behs bike, konê sersaxiyê hatiye vedan li bajarê Qamişlo. Gelo ev kon li deverên din hatine vedan yan na li gorî agahiyên di nava destê te de hinekî ji me re behs bik çi li wê deverê çêdibe. Kerem bik Serkeft. Belê jiyan dubare silav û rêz ji bo te û ji bo tevahî temaşevanên Rojava TV. Roja nehê cotmeha îsal balafirên şer ên dewleta Tirk a dagirker Akademiya Hêzên Têkoşîna Dijî Madeyên Hişbirê em bibêje ya ser bi Hêzên Ewlekariya Hundirîn ve li navçeya Dêrikê bombebaran kir û di encamê de 29 parêzvanên ewlekariya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê şehîd bûn û û jiyan di heman demê de şa 28 parêzvanên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî bi giranî birîndar bûn û niha hinek ji wan jî di nexweşxaneyan de têne dermankirin. Ji xwe duh jî li seranserî herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê yan jî li piraniya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bibêjin şîniyên herêmê bi girseyî berê xwe dane goristanên şehîdan û bi awayekî girseyî xwedî li şehîdên Xwe derketin û ji xwe îro jî dîsa ji bo dilsozî û wefedariya em bibêjin bi têkoşîn û qehremaniya 29 şehîdên nemir re li piraniya herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê em bibêjin çalakiyên konvedanê yan jî konê sersaxiyê hatiye danîn. Ji xwe em jî niha li kantona Qamişlo li rex goristana Şehîd Delîl Saroxanin ji vê sibehê de jiyan ji demjimêrên sibehê de bi hezaran pêkhateyên kantona Qamişlo ji bûna ku sersaxiyê pêşkêşî malbatên şehîdan bikin û di heman demê de xwedî li dilsozî û wefadariyên şehîdan derkevin ji em bibêjin ji demjimêrên sibehê ve bi hezaran pêkhateyên kantona Qamişlo berê xwe didin bin konê em bibêjin bin konê sersaxiyê yê ji bo şehîdên hêzên ewlekariya hundirîn ku di encama êrişa xedar a balafirên dewleta Tirk a dagirker de şehîd ketin û jiyan bi giştî xelkê herêmê tekeziyê li ser wê yekê dike ku heta henaseya xwe ya dawiyê ew ê têbikoşin, ew ê xwedî li destkeftiyên şehîdan derkevin û ew ê tu carî em bibêjin dest ji rêka berxwedanê bernedin. Ji bona ku em zêdetir helwestên em bibêjin beşdarê konê sersaxiyê nas bikin di heman demê de xelkê herêmê peyamên çawa li hemberî êrişên dewleta Tirk a dagirker dide û ji îro û şimva ew ê çawa xwedî li destkeftiyên şehîdan derkevin û ew ê têkoşîneke çawa raber bikin ji ya niha li gel min hinek dayikên welatparêz hene. Dayê eger tu kerem bikî ber kamîreyê, dewleta Tirk a dagirker bi hedefgirtina hêzên ewlekariya hundirîn dixwaze çi bike û hûn weke dayikên Kurd li hemberî van êrişên dagirkeriyê ev êrişên ku em bibêjin ewlekariya me dixwaze ji nav bibe, hûn ê helwesteke çawa nîşan bidin, hûn ê ji îro û şimva Berxwedaneke çawa raber bikin Kerem? Em bi xêrhatina we dikin û di riya we de silav û rêzê me ji bo hemû temaşevana. Di şexsê şehîdê ewlekariya hundirîn de li tevayî Rojavayê Kurdistan em şehîda bi bîr tînin û em bejna xwe li ber wa ditewînin. Bi rastî dayikê şehîda, hevjînê şehîda, zarokê şehîda ciyê rêzê ne. Em bejna xwe li ber wa ditewînin. Ji ber ku bi rastî helwesta malbatê me yê şehîda bi girseyî helwestekî pîroz bû, ciyê rêzê bû. Ji bo wê jî em nêzîkatiya wa ji şehîda re em bejna xwe li ber wa ditewînin û em dibêjin sekna we û nêzîkatiya we ji şehîda re ciyê hirmetê ye, pîroz e. Ji bo wê ez dixwazim bêjim li ser va êrîşê dawî, Ku li Rojavayê Kurdistanê divê em ji bîr nekin û divê em bînin bîra dost û dijminê xwe. Dîroka dewleta Tirkiyê eger merov dîroka wê nas neke merov nikare watê bide êrîşê îro jî. Dewleta Tirk ji çêbûna dîroka xwe û heta roja îro di hundirê siyaseta wa de, Di hundirê artêşa we de çandek û exlaqekî her û her bi zorê, bi şûr, bi qetlê gelê herêmê qir kirine û çanda gelê herêmê û zimanê gelê herêmê û şehristaniya ku gelê herêmê bi keda xwe ava kiriye kirine malê xwe. Îro jî em dibînin dewleta Tirkî û bi taybetî Rojhilata Navîn bi rastî em dixwazin carek di vê bînin Bîra dost û dijminê xwe û hemû hêzê cîhanî. Em Kurd ji roja ku Xwedê Teala em dane û heta roja îro li ser axa xwe me jiyan kir. Em dayik bûn, em xwişk bûn. Me çand çêkir, me exlaq çêkir, me bijîşkî çêkir. Ji bo wê jî îro em dibînin şehristaniya ku li welatê me dest pê kir bi keda dayika, bi keda civaka me îro em dibînin rasmaliyeta derve. û hêzê ku îro li Rojhilata Navîn hekim dikin û li ser me Kurda hekim dikin. Dibê mafê we Kurda tune hûn di welatê xwe de jiyan bikin. Em jî ji war dibêjin em mafdar in. Em li ser vê erdê me em hatine dinyayê û me şaristanî çêkiriye û ji bo wê jî ew Kurdê ku her ku me ana behs kir bi siyaseta way qirker a bi şûr a bi tinekirinê lê Rêber Apo derket ew Kurdê ku serê wî nizm bû, ew Kurdê ku îrada wî şikestibû, ew Kurdê ku bi xwe ne bawer bû, ew Kurdê ku dijmin gotibû eger tu siyasetê bike divê tu ji min re bike, eger tu leşker bi divê tu ji min re leşker bi. Ji bo wê Kurdê ku îro Rêber Apo ava kiriye. Belkî dinyayê digotin Kurd nikarin siyasetê bikin. Lê di dîroka şoreşa me de me îsbat kir, ji roja dîrokê û heta roja îro em siyasetmedar in. Em leşker in. Îro em bûne siyasetmedarê welatê xwe, em bûne leşkerê welatê xwe, em bûne parazvanê civaka xwe. Ji bo wê gerek e em tev dizanibin dîroka dewleta Tirkî kirine hicet va êrîşê dawî li ser Rojava. Gotin çalakiyê gol Enqere çêbûye. Gelo em van her kesî dikin. Di salê heştêyî de, di salê 88 de li Bakurê Kurdistanê dewleta Tirkî 400 gundê 4000 gundê Kurda şewitandin. Miletê me ji gundê wa koç kirin, zarokê me kuştin, jinê me kuştin, hemû di bin kavila diman. Ma gelo em em terorîst in? Ê ku va kara dike ew terorîst in. Çima cîhana ker û lal vê rastiyê nabîne û îro jî em dibînin li ber çavê dinyayê hemûyî Serê Kaniyê dagir kirin, Efrîn û Girê Spî dagir kirin. Baş e rast e. Ya dê wer xuya ye ku hêzên navdewletî li hemberî van êrişan bêdeng in û şo heta niha jî tu helwestek nîşan nedane yanî li hemberî vê yekê pêwîst e Kurd û em bibêjin pêkhateyên herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi taybetî di vê qonaxa hestiyar de çawa tev bigerin di demekê de ku em behsa xurtkirina şerê gelê şoreşgerî dikin. Temam hevalê hêja, ez dikarim vê bêjim ev êrîşê dawî li ser herêmê me ne teseduf in. Ji ber heştê cotmehê Komplo dest pê kir û dixwestin di şexsê Rêber Apo de nikaribûn bi hemû şêwazê xwe yî leşkerî, şêwazê xwe yî şerê taybet, şêwazê xwe yî siyaseta xebîs li dijî şoreşa me a mafdar bi kar anîn nikarîbû me têk bibin. A dawî hemû hêzê cîhanî xwe bi dewleta Tirkî re yek kirin û xwestin di şexsê Rêber Apo de şoreşa Kurd a mafdar tasfiye bikin, tune bikin. Lê me dî Komploa navnetewî kadroyê pkk welatparêzê ku bi fikir û felsefa Rêber Apo bawer kirin, em dibînin di Atîna, li Rûsya û li hemû deverê cîhanê û li Tirkiyê xwe kirin pêtê agir. Xwe kirin pêtê agir û di şexsê xwe de ew komplo vala derxistin. Yanî eger wî çaxî şehîdê me, miletê me li rêberê xwe xwedî derneketa, îro cesediyên serokê me wê ne di zîndana Îmralî de baya. Ji bo dixwazin çi bikin? Di salvegera komploa bêbext, komploa ku bêbext bû li ser rêberê me karanîn, dixwazin dîsa li ser Rojavayê Kurdistanê va êrîşa bikin. Ji ber ku îro xweseriya demokratîk bi hemû pêkhatiyê xwe ev 12 sal rêvebiriya xwe dike bi aramî, bi hevsingî. Yanî di nava gela de ti pirsgirêk tune ne. Em ji hevdû hez dikin, em hevdû qebûl dikin. Lê Erdogan vê hezm nake. Vê hezm nake. Ez dixwazim vê jî bona we bêjim. Berî du roja digo Îsraîl çima li Gazê xistiye. Digo zaroka dikuje, jina dikuje, ciyê avê û ciyê karibê. Hey munafiq! Ma ne tu wî va tu zarokê me dikuje, va tu jinê me dikuje. Hey munafiq ma tu ne tu wî tu ciyê avê û ciyê karibê û ciyê jiyanê hemûyî tu bombardûman dike. Ji bo ev însanekî munafiq e. Ji bo wê Erdoganê faşîst û ekîba wî ji hêstirê çavê dayikê me ditirse. Ji tiliyê zarokê me ditirse. Ji bo wê jî em vê dibêjin, heta niha berxwedana ku gelê me di va roja dawî de kiriye, berxwedanekî pîroz e, ciyê rêzê ye. Gerekî miletê me bi giştî Heta ku em karibin Kurdistanekî azad û Sûriyekî demokratîk em pêk bînin, divê em li dû şopa şehîdê xwe bin. Yanî întîqam ne bi kuştina însana ye, belkî siyaseta dewleta Tirkî întîqamê serkeftina xwe bi kuştina însana pênase dike. Lê em fêr bûne. çanda me, exlaqê me. Belkî piçekî em heyfê hilîn hestê me rehet bibe. Ema întîqam ji dijmin, layîqbûn ji şehîda re, em karibin li dû şopa wa bin bi girseyî û em karibin xeyalê wa û armancê wa Kurdistanekî azad û Sûriyekî demokratîk bû. Ji bo wê helwesta me ev e, wekî jinê Kurd, wekî jinê Qamişlo û em dibêjin wa kesa, ew kesê got xew de ne. Em van wa Kurdê xayîn dikin. Ew Kurdê ku îro dibêjin Tirkî mafdar e, êrîşî xweseriya demokratîk dike. Em dibêjin hûn xayîn in. Em we şermezar dikin, em we lanet dikin. Û bi rastî jî gerek miletê me xwedî helwest be. Ev kesê ku îro bi siyaseta Tirkî re hev hevpeymana çêdikin û îro di nava me de jiyan dikin, divê gelê me xwedî helwest be. Va li Rojavayê Kurdistan nehêle, va biqewitîne. Bere herin cem Erdogan. Bere herin cem hevkarê ku bi Erdogan re siyasetê dikin. Em hêvî ji miletê xwe dikin. Li pêşeroja zarokê xwe xwedî derkevin. Kurdistan dayika me teva ye. Kurdistan pêşeroja me ye. Eger di va rojê bi êş, va rojê ku bi êş in, dayikê me dayik in hene, kurê wa wehîd in, keçê wa wehîd in, lê di oxira azadiya welat de bedena xwe feda kirin. Divê dayik bi giştî va dayika fêm bikin. Va dayika fêm bikin, hêstirê çavê wa fêm bikin, tilîkê zarokê şehîda ê li jor fêm bikin. Gerek e li mafê xwe xwedî derkevin û em carek di dibêjin, em serdana serhildana gelê xwe, berxwedana gelê xwe em mafdar dibînin, em pîroz dibînin û em bejna xwe li ber wa ditewînin. Cihê silav û rêzê ne. Belê Adil gelekî spas. Belê jiyan şeweke ku te jî dîtî ev jî helwesta dayikên Qamişloyê ewa tekeziyê li ser wê yekê dikin ku heta henaseya dawiyê ew ê têbikoşin jiyan ji xwe anha di van kêliyan de jî dîsa bi sedan pêkhateyên bajarê Qamişlo berê xwe didin bin konê sersaxiyê û ji xwe anha jî çend gotar û axaftin jî hatin pêşkêşkirin û tê de tekezî li ser wê yekê hate kirin ku ew ê tola şehîdan hilînin û ew ê heta henaseya xwe ya dawiyê Têbikoşin belê jiyan bi giştî niha em bibêjin rewşa li vê derê rewşa li bin konê sersaxiyê bi vî awayî û ev jî helwesta xelkên Qamişlo ye. Gelek spas Serkeft Hisên nûçegihanê me ji bajarê Qamişlo tevlî bernameya taybet bû. Gelek spas ji bo van agahiyan. Belê temaşevanên me weko nûçegihanê me jî diyar kir bi vî rengî bû helwesta dayikê ya ku li ser ekranê derket we temaşe kir we baş jî dît. Ku helwesta wan her dem berxwedan e, xaleke gelekî girîng anî ziman. Dayikê çi got? Got Filistîn û Xeza û rewşa ku niha li wê deverê çêdibe. Erdogan daxuyaniyên şermezarkirinê dan û anî ziman ku ew Erdogan nava daxuyaniyê xwe de gotiye ji bo çi ev kiryarekî terorîstî ye eger av û kehrebe li ser Xezayê were qutkirin ji aliyê Îsraîlê ve. Lê belê temaşevanên me dayikê got ku ew Erdogan munafiq e. Diaxive û li rastiya xwe venagere ku ew cihên xizmetguzariyê û kiryarên terorîstane yên ku ew bi xwe dibêje ev kiryarên terorîstî ne, ew bi xwe van kiryaran li dijî herêmên Bakur ûRojhilatê Sûriyê pêk tîne. Ji ber wê jî helwesta dayikên ku niha di bin konê sersaxiyê de bi wî rengî bûn, hêrsa xwe anîn ziman ji vê mijarê û gotin ku dewleta Tirk dewleteke faşîst e, munafiq e. Li aliyê din jî temaşevanên me bi hezaran kes berê xwe dane konê sersaxiyê. Nûçegihanê me anî ziman ku dema ew dayik diaxivî jî bi sedan kes tevlî nava konê sersaxiyê bûn. Di van mila de bi vî rengî me karîbû bernameya xwe bore parve bikin temaşevanên me li bende me bin li serê saetê bernameya Eyn Elel Meşhed jî wê bi berfirehî gelek mijaran nîqaş bike jê jî êrîşên dewleta Tirk yên li dijî herêmê ne bi vî rengî îroj çend roj em dixwazin bore parve bikin. Gelek spas we temaşe kir li bende me bin serê saetê. Bi xatirê we.